Mangkin ngiring ja lanturang pidabdab édan miwah parikamaning mangkin larang plebon ngaben napi dumunan sané cén pungkuran mangda ten ngawag jeg setata raris bingut kémanten sang larang yadnya mangda tenang niki mangkin élingang titiang. Yaning sampun makasami pada ada. Raris makasami sampun pada cumpu semeton ipah malih puniki rerama matua mantu béh sami pada puniki adung ring kayun. Ngulapin kawetan. Irika raris mangkin midabdabin karya pacang ngulapin Sang Hyang Atma. Ring Prajapati menangkin. Om Brahma Prajapati Siwa Murti Nama Nama Suting Ulun mangrasaken ikang atma lamakaning sira-sira don. Mangkin irika ring Prajapati raris nangkil duaning Ida ngamelang atmane. Raris lungsur Sang Atmane kakaryanan. Pakulun Hyang Durga Dewi mawasaken ikang kudalem, mawasaken ikang atma makueh. Lah, tumangke paweka ngulun atman sianu, manjing marang ikang sekah, lamakane sida ginaweaken ikang palebuhan. Kenten pamangkune matur, mangda sida raris ngranjing ring sekahe, sangkal sekahe genjong, berarti anake idup ipidan genjong, pajalane perot, yen sendeh leleng, kudiang menawi tetep kita manut ring jargi kabenang, kenten sekahe maka ciri sampun usan ngulapin. Sami rawuh samatone pada guluk. Om Swastiastu, Pak De. Bé, durus, durus, Pak De, durus, durus, durus. Wéh, niki wénten masih rauh. Apa kayang penyakap rauh, duaning merasa ngena mantu. Sami raris kayang ipah, kayang, bah, wénten pegawai bank, wénten jaksa, duaning keluarga besar. Sami puniki nyarengin. Nyihnayang masemeton. Yén sampun éling masemetonan, biar amungkin gejegane karyane dados akim karya, dados pegawai hotel, jeg tetep mangda macihna semetonane harus rauh, kenten yén riki ten rauh nika mengenasan kiul lah. Mangda sami polih ngiring. Duaning rikala pacang nunas atma, mangda sida taler ngiringang saking pura dalem, mangkin mantuk nika mawinan perlu daging. Sané kabaos puniki panca suara pang polih nyekirin kénten alasan semetonane. Suara. sautné kén angklung, béh ratu jeg ramé, raris suara angklung, suaran kidung wénten orang, béh ratu jeg panca suarané jangkep, jangkep pacang ngiringang nunas Sang Hyang Atma ring dalem. Sasampuné mangulapin. Inggih gelising carita mangkin sampun ngulapin, raris sampun mantuk Sang Hyang Atma maduran sekah. Kaaturin sarwa sodang. Yén sampun malinggih raris Sang Hyang Atma ring baléné, kadulurin antuk foto pawayangan, nah, irika sampun sira jeg ngwéntenang abén, cingakin pawayangan miwah fotoné, napi kelik-kelik, napi ten, jeg sinah puniki langah nak nguratiang. Irika raris sentana pernah cucu, pernah mantu, pernah ponakan ngaturang sesodan, pang polih ngaturang panauran. Tur kapenah antuk sagoan. Duaning nembé raris rauh malih mawali ka umah miwah ka jero griya puri. Mawinan daweg rauh ring pura dalem, rauh ring jeroan, béh janten sampun kapendak antuk segehan. Pratisentana gelis manyamang. Irika raris galah pratisentanané ngaturang panauran, béh napi malih daweg ring tegak, pandé, pulasari, pasek, jeg sami adung, niki sampun becik pisan, tan wénten tegehan, tan wénten enepan, nika becik pisan ngaturang panauran. Suaran kidung patut aturang. Saparaning wara nara. Nah, nyak men sentanané uning magegitan ngakidung. Driki sampun galahé ngaturang tetembangan miwah silih sinunggil panca suarané. Indik atmané kaweweng. Narikala nak ngulapin wénten palebon, né patut kawacén napi? Aji palayon, indik Sang Hyang Atma, Kunjara Karna, miwah swarga rohana, asal sampun ngindikang atma, pamargin atma nika sané manut ampunang soléh-soléh baca. Mangda atma polih genah. Yén dados malih kaji kalepasané, ngélingang Sang Hyang Atma rikala pacang nyujur sunyata, rika patut élingang wénten puniki aji panglepas pramana marupa wakia wénten, marupa geguritan wénten, sampun karninin titiang mangda manut raris puniki atmané polih genah. Mangda Wénten ngapa ngaturang suara kidung. Pang uning ring pikenohnyané, pang ten orahanga demen-demen ati kénten, pang ten sapunika. Mangda éling Sang Hyang Atma nak raga tan nyidang nyingakin atmané, atmané nyingakin kéngkén pidabdab sentana nak uning ina, kéto ampunang ngampah lakar ngabén kéné. Atur ring Pratiwi. Duaning punika mawinan dados Sang Hyang Atma ngicén warah-warah mangda wénten anggéna darma tetimbang. Mawinan mangda nénten dados ngantenané nak lingsir yang ngaturang men soroh arja pelod, penyanyi buta-buta, kéto. Nyak i luung, kéto, né soléh-soléh aturang kén nak lingsir, nak cingakina kén atmané kéngkén kadén. Sané munggah maring tatwa. Mangkin iraga sampun uning tri kerangka agama Hindu, tatwa, susila, upacara. Dija mungguh tatwané, kéngkén susila etika nglarang yadnya, upacara kéngkén édané. Pang ten ngawag-ngawag dadi panitia, ten nawang bebedut jeg ngawag men tungkas, wénten kénten. Sastra agama mautama. Wénten pratiwimba, wénten purana-purana, wénten tatwa-tatwa nika wacén kapah-kapah. Mangda nénten jeg ngawag mara madan muncuk né gén tawang ba gedé angkuhé, ba gedé egois, pang ten kénten. Akéh sastra agamané sané luwih utama. Atma tatwa katembangan. Atma tatwa, Atma Sang Hyang Atma, tatwa ngaranang indik. Oh, tatwa niki ampun tegesanga mula kéto. Tatwa, that is, itulah dia, to baya, ya beto, mula kéto, kéto. Mula kéto tatwané nika, satwané ilang, satwané cén niki atmané, sat ngarané beneh, wa ngaran warah-warah, nika sané madan atmané makadi contoh Atma Tatwa, indik Sang Hyang Atma. Yama Tatwa, indik Sang Hyang Yama. Siwa Tatwa, indik Sang Hyang Siwa. Nika patut anggén dasar.